السلام عليكم. ما اول حاجة بغيت نقول لكم شكرا. يمكن salle de presse ما كانتش هايده في المغرب، donc جيتو تسندونا، donc merci beaucoup. ان شاء الله نكونوا à la hauteur ديال les efforts ديالكم وديال الجمهور ديالنا. على الماتش ديال تنزانيا، بحال اللي شفتوا depuis le début de la compétition، ما كانش ماتش ساهل، كان بزاف les surprises. الماتش الاول souvent مهم باش ندخلوا في la compétition. غنديروا بحال ديما، بحال في اي compétition اللي كنلعبوا، غندخلوا باش نجيبوا les 3 points ان شاء الله، باش نبداو مزيان la compétition، باش نهزوا الثقة من الاول. من الحق ça va être un match différent ديال الماتش اللي لعبنا في تنزانيا في كاس العالم. Nouvelle compétition, nouvelle motivation ليهم، s'adapter aux conditions تاهما. Mais الحمد لله, on est préparé pour ça. دابا on a bien travaillé علينا 15 يوم. Je pense que le groupe, ça fait longtemps كيخدم، كيستنى غير الماتش يبدا باش ندخلوا في la compétition ان شاء الله. C'est un match très important, comme l'a dit le coach. Le premier match dans un tournoi, il est toujours très très important parce que ça va nous permettre de prendre de la confiance pour la suite. Voilà, je pense que ça va être un match tout à fait différent de celui qu'on a pu jouer il y a un mois et demi. Donc voilà, on s'est très bien préparé. On est ensemble maintenant depuis une quinzaine de jours, donc on a hâte que ça commence et de bien débuter cette compétition par une victoire demain, إن شاء الله. احنا لعبنا بعدا في دار السلام في واحد compétition اللي les qualifications كاس العالم. C'était une autre épreuve, une autre compétition. هما دابا c'est un match اللي غيتلعب في 90 minutes مع la motivation اللي عندهم. شافوا تا هما les matchs اللي دازو في le premier tour، شافوا des surprises، شافوا الموزامبيك، شافوا l'Ouganda البارح، شافوا بزاف الفراقي اللي داروا الضغط، الغانا مع ال Cap-Vert. Donc غتعطي لهم شوية شوية ولا بزاف الثقه. حنا ما كنشوفوش هادشي، حنا كنشوفوا حنا كيفاش خصنا ندخلوا في الماتش مع les certitudes اللي عندنا، مع l'envie اللي عندنا. من بعد ça reste un match de 90 minutes. كنساو هاد كاس العالم، قلتي كنا الرابع، les statuts ما كاينينش في la Coupe d'Afrique. ملي كتدخل في هاد la compétition مع l'envie، مع la chaleur، مع بزاف د les détails، تقدر كلشي تقلب ولا ما عندكش l'humilité. بحال اللي كنقول، خصنا نكونوا humbles، نحترموا هاد الفرقة ديال تنزانيا باش ان شاء الله نجيبوا les 3 points. ولا عندنا هادشي، c'est les bons ingrédients باش نربحوا. Par contre ولا جينا بحال اللي قلتي، جينا الرابع ديال كاس العالم، غندخلوا غنربحوا، الماتش ساهل، واي واحد يسحب له ماتش ساهل غتشوفوا ملي ماشي شي ساهل. Donc voilà، اللي كيهمنا هي الربح ان شاء الله غدا. La motivation كاينه، donc voilà، عندي الثقة في اللعابه. ومع نصير، بحال اللي كنت قلت، كان عنده un petit problème au mollet، ça va beaucoup mieux، ça suit son processus. كنا عارفين حنا الماتش الاول ما غاديش يكون، الماتش الثاني مازال كنشوفوا واش الماتش الثالث. Après il est tombé un peu malade، عطلت شوية la récupération ديالو. بالحق voilà، احنا عندنا l'ambition ان شاء الله d'aller loin، donc les premiers matchs كنامنوا بلا نصير نقدروا ندوزو، وباش يكون موجود من بعد. C'est une stratégie ديالي et je prends la responsabilité ديال هادشي. Ensuite قلتي لي على عدلي، malheureusement بحال اللي شفتو، voilà, il a perdu sa maman. C'est quelque chose qui est très difficile pour n'importe quelle personne, surtout à l'âge اللي عنده. Mais c'est quelqu'un de très fort. خلينا ما تريناش معنا، خلينا مع الوالدة ديالو السيمانه. بالحق دابا راجع ب la motivation ديالو. وبغيت نقول له شكرا parce que voilà, pour venir dans ces conditions، بغيتي تجي تدافع على البلاد ديالك، ما تبقاش مع العائلة ديالك وتبقى معنا باش تدافع على البلاد ديالك، ça montre son envie يكون معنا. Et je voudrais lui dire, en profiter pour lui dire merci. La pression, non. Voilà, on sait qu'on. Non, toi, c'est le match de la Côte d'Ivoire. Le match de la Côte d'Ivoire. La Côte d'Ivoire, parce que ça nous a mis dans le bain. Oui, bah oui, forcément, parce que C'était un premier gros test face à une grosse nation d'Afrique. Mais voilà, depuis qu'on a réalisé ce parcours en Coupe du Monde, on sait que on est attendu de partout. On a joué contre des équipes sud-américaines après ça ou africaines. Ça a été la même chose. Donc ça nous a permis de nous rendre compte aussi ben, de la situation où on est maintenant, où ben voilà, c'est quelque chose de nouveau qu'il fallait apprendre à gérer. Et le fait d'avoir enchaîné les matchs face à ce genre d'adversaires, ça a été bénéfique pour nous. Donc mais voilà, le plus important, nous aujourd'hui, c'est de se concentrer sur nous-mêmes et sur ce qu'on va faire sur le terrain avant tout. Parce que voilà, on sait qu'on a des qualités, on a des forces et qu'on peut embêter pas mal d'équipes. Mais pour ça, voilà, il faut qu'on reste cohérent dans notre plan de jeu et dans l'état d'esprit qu'on affiche sur le terrain. Oui, bah on sait qu'on est attendu. Comme l'a dit le capitaine, on l'a su dès l'après-mondial. On est attendu par tout le monde. Quand je le disais, beaucoup parlaient d'arrogance en disant il est arrogant, il dit que tout le monde les attend, mais c'est la réalité. C'est un nouveau statut, on doit l'assumer. On a appris à grandir avec pendant l'année. On a vu que tous les matchs qu'on a joués, il y avait un surplus de motivation chez l'adversaire, comme nous on l'avait au mondial quand on jouait des équipes plus huppées que nous, hein. Donc voilà, mais le Maroc a toujours été attendu à toutes les CAN auxquelles elle a participé. La réalité, comme vous le dites, c'est que voilà, on n'a pas souvent répondu présent par rapport à cette pression et par rapport à cette attente. Donc aujourd'hui, nouveau challenge. On se doit d'être à la hauteur. On a l'expérience, que ce soit dans le staff, avec le groupe, pour essayer justement de rendre heureux nos supporters et de répondre aux attentes. Mais après, la pression dans le football, chaque entraîneur, chaque joueur l'a, surtout quand on représente son pays. Donc on va essayer d'être à la hauteur, إن شاء الله. Ouais, alors on a déjà l'absence de Noussair qui est sûr à 100%, mais ça on le savait. Après on a des incertitudes sur deux ou trois postes où il y a des petits pépins. On va attendre l'entraînement de ce soir pour prendre les décisions. On mettra ceux qui sont le plus aptes à démarrer le match. Après, comme je l'ai dit, on a la chance d'avoir un effectif de 27 joueurs. À partir du moment où ils sont sélectionnés, c'est qu'ils peuvent prendre le relais de certains. Donc voilà, pour le moment, je ne peux pas vous citer le nom de ceux qui sont incertains. Vous verrez demain s'ils sont sur le terrain ou pas. Ouais, ben aujourd'hui, c'est vrai que j'ai un peu d'expérience. Ça va être ma quatrième Coupe d'Afrique, إن شاء الله. Donc dans ce domaine, je commence à acquérir un peu d'expérience. Donc non, mon discours aux plus jeunes, notamment à ceux qui ont pas joué de CAN ou qui ont peu joué en Afrique, c'est que voilà, comme je leur ai dit, c'est une compétition qui est très difficile physiquement et mentalement. Donc il faut tout de suite se mettre dans le bain bah, que ça va être difficile et qu'on va souffrir pendant cette Coupe d'Afrique parce que voilà, c'est différent du football qu'on peut connaître, que ce soit en Europe ou à la Coupe du Monde. Voilà, parce qu'il y a divers facteurs qui rentrent en compte. Donc c'était important pour moi vis-à-vis d'eux qu'ils prennent conscience rapidement de tous ces aspects-là et de se préparer déjà mentalement pour la compétition. C'est pour ça que c'est des choses qu'on a évoquées avant le précédent match en Tanzanie, parce que c'était important aussi pour eux de voir à quoi ils allaient être confrontés. Et voilà, l'Afrique, c'est ça, c'est beaucoup d'abnégation sur le terrain, beaucoup de duels. Faut se battre contre l'adversaire, contre les conditions climatiques. Donc, il faut être prêt mentalement. Il faut être à 100% parce que voilà, même à 90%, ça va pas suffire. Donc, mais je pense que on a la chance d'avoir des jeunes de qualité qui sont très, très à l'écoute, qui veulent apprendre et qui apprennent vite. Donc, sur ce point-là, je me fais pas de soucis. Ils seront au niveau. Voilà le style de jeu ديالنا. دابا انا علينا عام ونص يمكن ولا 4 شهور اللي راني هنا. كتعرفوا le système de jeu, le style de jeu اللي عندنا. بحال اللي كنقول في l'équipe nationale ما عندناش بزاف الوقت باش تجرب ولا باش tester. كاين في les clubs خصهم يبقاو عامين باش يديروا ال système وكيترينو كل نهار. Donc on a des certitudes في le style de jeu ديالنا, في le système. نقدروا نبدلوا en cours de match, pourquoi pas, ça dépendra du résultat, du scénario, mais on est dans nos certitudes ومازال ما وصلناش المستوى ديالنا encore في هذا le style de jeu. À la deuxième question, c'est pas quelque chose qui m'intéresse, c'est pas quelque chose qui me on m'a rapporté les تخرجت. On n'a pas le temps حنا كمدربين ولا كلاعبين نضيعوا الوقت في هادشي. On est concentré à 200% في le match. انا غير على الكره اللي غيطرا برا الكره كنخلي الجامعه ولا المسيرين ديالنا يديروا الخدمه ديالهم, mais c'est pas quelque chose qui m'intéresse sincèrement. Voilà, on a eu un peu جانا شويه د الوقت بعدا باش نخدموا par rapport aux semaines précédentes, parce que d'habitude عندنا غير 10 ايام في la date FIFA والوقت ملي كيجيو كتبان لك غير السيمانه. هنا كان عندنا 15 يوم, donc خدمنا des automatismes, des schémas. بالحق après, c'est la réalité, c'est sur le terrain. غنشوفوا واش ils sont capables de l'appliquer au mieux par rapport au scénario, mais je suis confiant de cette animation offensive. ديما كنقولها, l'animation offensive, حتى واحد ما خصو يطيح في le piège ديال soi-disant عندنا un problème d'animation offensive. En tout cas بالنسبه لي كالمدرب, on a gagné des matchs à 2-0, 3-0. Après, بحال اللي قلت, des fois 1-0 et ça suffit. Le spectacle, bien sûr, ولا نقدروا نماركيو خمسة ونلعبوا واحد الكرة اللي جميلة, on va essayer, mais ملي شفتو depuis le début de la compétition, il y a eu des matchs très très fermés, très compliqués de voir des animations offensives. Ça joue beaucoup sur le talent individuel. حنا on a des certitudes et le piège اللي ما خصناش نطيحوا هي نخرجوا من les certitudes ديالنا. Bah, en effet, les conditions climatiques, c'est pour ça qu'à l'arrivée, le fait que la Gambie ait annulé le match, ça nous a permis de gagner 2 jours de plus. Et ça nous a surtout permis de jouer le match amical ici, dans les conditions réelles de match. Ce qu'on a pu conclure, c'est qu'en effet, la chaleur et l'humidité surtout jouent un rôle primordial. Alors c'est sûr que derrière son écran ou peut-être de la tribune, on s'en rend pas compte, mais pour les joueurs, ça demande beaucoup, beaucoup d'énergie. Donc sur le style de jeu aussi, ça va demander à être très intelligent dans la gestion des temps forts et des temps faibles. C'est pour ça qu'on va avoir besoin de beaucoup d'expérience aussi, beaucoup aussi de rotation de par les changements. L'avantage, c'est qu'on a droit à cinq changements aujourd'hui. Il y a l'évolution du football qui nous le permet. On a un bon banc qui peut nous permettre ou de gagner le match ou de nous permettre de garder le résultat. Donc bien sûr que cette compétition, elle va jouer sur la gestion des temps forts, temps faibles et rotation des joueurs. Je pense que l'équipe qui saura le mieux gérer tout cela sera pas loin du sacre, إن شاء الله. Est-ce que ça sera la bonne? J'espère, إن شاء الله, je l'espère vraiment. Comme j'ai toujours dit, quand on commence une compétition, peu importe le niveau, c'est pour gagner, gagner des matchs. Donc gagner des matchs, c'est aller au bout. C'est la mentalité qu'on veut adapter, sans brûler les étapes, parce qu'il y a d'abord le fait de sortir des poules, mais voilà, je pense que on tire tous dans le même sens. On a tous un objectif commun, on a tous envie de faire une grande CAN, on a envie de réaliser de grandes choses pour le Maroc. Parce que voilà, forcément, la Coupe du Monde aussi, ça nous a Ça nous a ouvert l'appétit, encore plus que ce qu'on l'avait auparavant. Donc, on va tout faire ben, pour aller le plus loin possible. Et j'espère qu'on aura une belle surprise, إن شاء الله, à la fin. Mais voilà, comme j'ai toujours dit, quand on commence une compétition, c'est pour gagner. Sinon, on n'a rien à faire sur un terrain de football. Après, voilà, à la fin, il reste qu'une équipe, qu'un gagnant. Donc, c'est à nous de faire en sorte d'être parmi les meilleurs et d'être au rendez-vous quand il faudra l'être. لا، اللي مزيان وقلتيها مره مره، le calendrier كيعطيك un peu de chance. حنا لاعبين pratiquement les derniers, donc شفنا les résultats, donc حتى هادي غتعاوننا باش نفيقوا حتى الدراري ولا يسحب لهم وتا الجمهور ديالنا ولا كان يسحب لهم هاد Coupe d'Afrique غتكون سهله وغتجي غير quatrième mondial، غتدخل ال terrain وغتجيبها. ما غاديش تكون سهله وحنا عارفينها وعرفت انا من الاول, mais on est motivés، عندنا الثقه في راسنا حتى حنا، ماشي غتخوفنا هادشي، mais كنعرفوا ملي باش تجيب نتيجه في la Coupe d'Afrique, chaque match خصك تكون بحال اللي قال ال capitaine 100%، وهادشي اللي بغينا ان شاء الله. غنحترموا هاد الفرقه، قلتها، ال groupe ما كانش شي فرقه اللي سهله وهاد compétition ما كانش شي فرقه اللي سهله. اي فرقه وراتني عندها بلاصتها في هاد la Coupe d'Afrique et حنا كنخليوها من الاول. كنهضر مع الدراري والدراري كيهضروا بيناتهم، عارفين لي il faut être à 100% ان شاء الله باش ما تكونش la surprise ضدنا. Alors, bien sûr, عندنا l'ossature ديال المونديال وشفتوا que يمكن كان 11 ولا 12 joueurs اللي كانوا في المونديال اللي ما كاينينش. Ça veut dire qu'on a renouvelé aussi l'effectif, des fois par manque de choix et des fois par certitude. عندنا الدراري بحال اللي قلتي داو كاس افريقيا U23، كيلعبوا في les clubs ديالهم، كيستاهلوا يكونوا معنا وكيدقوا في الباب. بالحق pour moi اللي غيستاهل غيدخل s'il mérite. Après, il y a aussi l'expérience اللي كتلعب. Bon, ما شفتوش الماتش سيرا ليون باش تدخل في هاد الفرقه وفي هاد ال rythme وفي هاد l'expérience ديال la Coupe d'Afrique. حتى انا خصني ن protéger تا هما هاد الدراري parce que تلعب une CAN U23 في المغرب ولا تلعب une CAN en Côte d'Ivoire senior, il y a encore du travail, mais l'avantage اللي عندنا, ils ont faim. في l'entraînement كيطلعوا لنا ال rythme، كيستناو وقتهم، وانا j'en suis sûr à 100% que اللي غيدخل اما غدا اما في la compétition غيعطينا le plus et en plus عندهم un très bon état d'esprit، هادي اللي مهم. Donc عندنا plus de possibilités في le banc, plus de concurrence. هيدا تا الدراري ديال Coupe du Monde ما كتخليهمش تا هما يرتاحوا، يسحب لهم البلاصه ديالهم elle est certaine et c'est toujours bon pour l'entraîneur هادشي. Alors oui, ouais, effectivement, avant la compétition, j'ai eu un petit pépin, mais qui n'était pas très grave. De là, bon, voilà, on a pris le temps nécessaire de pas précipiter les choses, prendre le temps parce que voilà, la compétition, on sait qu'elle est longue. Donc aujourd'hui, je me sens bien, je me sens très bien. Donc après voilà, c'est le choix du coach, mais voilà, moi je serai là demain, إن شاء الله, et puis voilà, j'espère qu'on va bien débuter cette compétition. Mais voilà, comme on l'a vu à la Coupe du Monde, de toute façon, on va avoir besoin de tout le monde tout au long de la compétition. Peut-être encore plus dans cette Coupe d'Afrique, où voilà, avec les conditions climatiques, on voit que c'est difficile. Donc c'est important que tout le monde soit prêt à jouer, que ce soit 90, 45, 10, 15 minutes. Parce que voilà, tout le monde va avoir sa pierre à l'édifice à apporter à l'équipe. Donc c'est très important qu'on soit tous prêts pour commencer la compétition. انا كنمشي ديما match après match. كاينين réalité ديال الكره هي ولا بديتي كتفكر ديما بعيد مره مره ما كتوصلهاش. حتى خصنا نشوفوا دابا، انا كنشوف تنزانيا، حتى تنزانيا ماتش الاول مع ال5, on est concentré que في تنزانيا. الماتش ديال الكونغو غنفكر وديما خدمنا هيدا مع ال Coupe du Monde. مور الماتش، ملي يسالي الماتش، صافي، حنا دخلنا في الماتش ديال الكونغو وحنا غاديين. من بعد غنشوفوا واش دوزنا ولا دوزنا، مع شكون غنطيحوا. حنا غاديين في الكره. هادشي اللي كنعرف. Les certitudes, c'est bien d'en avoir. Trop en avoir, c'est pas bon. وديما كنمشي، وكتعرفوني كيف كنت لاعب ولا كنت entraîneur، عندي ديك l'humilité. ملي كان عندي un respect complet على هاد الكره، كنعرف هاد الكره ولا ما حطيتش لهاش قيمه كتربيك بزربه. Donc on a le respect aujourd'hui de penser à la Tanzanie, à ce match. On s'est préparé دابا 15 يوم على هذا الماتش، ومن بعد مور هذا الماتش on va tirer un premier bilan باش نفكروا في الماتش ديال الكونغو. وحنا غاديين ان شاء الله، ان شاء الله le style ان شاء الله يوصلنا le plus loin possible.